transfer factor นะ And 1 capsule of transfer factor is equivalent to 2 liters of milk. แล้ว transfer factor 1 แคปซูลเนี่ยมันมีคุณค่าเท่ากับนมถึง2 ลิตร How much is 1 liter of milk ที่นี่น in ม the ลิตร supermarket? เท่าไหร่ครับ 42 baht. 42 บาทนะ So 2 liters, that makes it 82 or 84 baht. นม2 ลิตรเนี่ยก็ประมาณ82-84 บาท How much is 1 capsule? Do you sell it by the capsule or by the bottle also? นะครับเฉลี่ยแล้วแต่ละแคปซูลเนี่ย transfer factor แคปซูล How much is 1 capsule of transfer factor plus? transfer factor plus ตกเม็ดละเท่าไหร่ครับประมาณ29 บาท 29 baht. So it would also come out cheaper. 1 capsule is 29 baht. นะครับ Equivalent to 2 liters of milk, which is 84 baht. อย่างไรเสียแคปซูล1 แคปซูลของพลัสก็ประมาณ29-30 บาทก็ยังถูกกว่านม2 ลิตรที่84 บาท And besides, if Dr. Tan will give the dosage, this patient should take 5 capsules of transfer factor 3 times a day. That's how many capsules a day? 15. นะครับแต่ถ้าหมอสั่งมาบอกทาน transfer factor วันละ5 แคปซูลทุกวันวันละ3 มื้อเนี่ยวันนึงก็กินแค่15 เม็ดเอง That's how much in milk equivalent. 30 liters. Can you drink 30 liters of milk a day? นั่นเท่ากับนม30 ลิตรกินไหวไหมครับวันละ30 ลิตรนม That's why it is recommended because it's cheaper and you can go high dose. While this one, it's not recommended because some people are lactose intolerant and you cannot go high dose. นั่นก็คือทำไมเราถึงแนะนำให้ใช้ transfer factor เพราะว่าคุณสามารถทานเยอะๆได้แต่ว่านมเนี่ยเราทานเยอะๆไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณแพ้นม So transfer factor is not a vitamin, not a mineral, not an herb, not an antioxidant, not a hormone, not a drug. It's a protein molecule called information. นะครับ transfer factor นี้ไม่ใช่วิตามินไม่ใช่เกลือแร่ไม่ใช่สมุนไพรไม่ใช่สารต้านอนุมูลอิสระไม่ใช่ฮอร์โมนไม่ใช่ยาแต่เป็นโปรตีนโมเลกุลที่บรรจุไว้ซึ่งข้อมูลด้านภูมิคุ้มกัน Once you take it, the information code will go to your white blood cell and it activates it. หลังจากที่บริโภคเข้าไปในข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกส่งไปยังเซลล์เม็ดเลือดขาวแล้วก็ออกไปทำงานทันที Activated natural killer cells will be the one to protect your body against the pathogen. นะครับออกไปทำงานทันทีให้ข้อมูลกับเซลล์เพชฌฆาตเพื่อจะออกไปปกป้องคุณด้วยการทำลายเซลล์มะเร็ง This is how a transfer factor will look like in an electron microscope. นี่ก็คือหน้าตาของ transfer factor ถ้าเราส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน It's smaller than a virus. มันตัวเล็กกว่าไวรัสนะครับขนาดของมัน It has 3 segments. Segment 1, segment 2, segment 3. มันตัวของมันเนี่ยแบ่งออกเป็น3 ส่วน Segment 1 is what you call the antigen specific fraction. ส่วนแรกนี่เขาเรียก antigen specific fraction It is used as a tag. มันก็เป็นทำหน้าที่เหมือนกับการไปติดป้าย All of your forehead are the same, it's blank, but when I put a blue tag, you now have a blue mark in your forehead. นะครับหน้าผากของเราทุกคนมันก็เหมือนกันหมดแต่ถ้าผมเอาป้ายสีน้ำเงินไปติดที่หน้าผากตอนนี้หน้าผากก็จะมีป้ายสติ๊กเกอร์สีน้ำเงินติด So if your forehead will tag with a blue, I'm the white blood cell, oh I see your blue tag, I'll go and identify and eat you up. แล้วถ้าป้ายสีน้ำเงินนี่มันคือบอกว่าคุณเป็นมะเร็งเนี่ยแล้วเซลล์เลือดขาวเห็นไอ้ป้ายสีน้ำเงินที่หน้าผากมันเข้าไปจัดการกับคุณ So this is used for identification. มันเป็นการใช้เพื่อการระบุตัวผู้ร้าย The second segment is what you call the suppressor fraction. ส่วนที่2เรียก suppressor fraction It downregulates an overacting immune system. นะครับมันก็เข้าไปจัดการปรับสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันที่ทำงานมากเกินไป Anybody here has asthma? มีใครที่นี่เป็นโรคหอบหืดบ้างไหมครับ One baby here. Have you seen asthma patient? They do like a เคยเห็นผู้ป่วยที่เป็นโรคหอบหืดนะครับก็จะต้องพยายามหายใจ It's difficult to inhale. มันเริ่มมีความยากลำบากในการหายใจ Exhalation is not difficult. หายใจออกไม่ลำบากเท่าไหร่ Why is that so? ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ When you're allergic to pollen or dust, you inhale it. เวลาที่คุณแพ้เกสรดอกไม้หรือฝุ่นเนี่ยคุณหายใจเข้าไป The white blood cell or the mast cell will secrete histamine. นะครับเซลล์เม็ดเลือดขาวหรือม้าเซลล์ก็จะปล่อยฮิสตามีนออกมา That's why when you have allergy, you take antihistamine, right? เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเกิดอาการแพ้ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะกินยาที่เรียกแอนตี้ฮิสตามีน But histamine will cause your bronchioles, the lung tube, to constrict. แต่ฮิสตามีนเนี่ยมันจะทำให้หลอดลมของเราเนี่ยมันบวมขึ้นแล้วก็ลดขนาดลง That's why you have difficulty inhaling. เมื่อช่องมันเล็กลงเนี่ยเราก็จะมีปัญหามีความยากลำบากในการหายใจเข้า But the middle suppressor segment will tell the muscle, do not secrete histamine. It's only dust and pollen. It won't kill you.
So if there's no histamine, there will be no asthma or allergy. ส่วนที่2 suppressor fraction มันก็จะบอกร่างกายว่าไม่ต้องปล่อยไอฮิสตามีนนี่ออกมามันเป็นแค่ฝุ่นเฉยๆเป็นแค่เกสรดอกไม้เฉยๆไม่ฆ่าคุณหรอกพอร่างกายไม่ปล่อยออกมาเราก็มีปัญหา That's why people with allergy or asthma, when they take transfer factor because of the suppressor factor, they won't have any attacks anymore. เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้หรือเป็นโรคหอบหืดเนี่ยทาน transfer factor เข้าไปแล้วก็ได้ suppressor fraction นี้เข้าไปก็จะไม่มีอาการแพ้อีกต่อไป I remember giving the same lecture more than a year ago in the hospital, almost the same size but all doctors. นะครับผมจำได้ว่าประมาณสักปีกว่ามาแล้วได้บรรยายเรื่องนี้ในโรงพยาบาลที่ผู้ฟังเป็นหมอทั้งหมดในขนาดห้องประมาณนี้ครับ After the lecture, one of the doctors gave transfer factor to her patient, who is a regular patient in the hospital. Every month, that patient goes to the hospital because of asthma. หลังจากฟังบรรยายครั้งนั้นเนี่ยก็มีหมอคนหนึ่งแต่ก็จ่าย transfer factor ให้ผู้ป่วยซึ่งเป็นผู้ป่วยประจำนะครับทุกๆเดือนจะต้องมารับยาเนื่องจากมีปัญหาโรคหอบหืด One day after I saw that doctor, หลังจากนั้นผมก็ไปพบคุณหมอท่านนั้นอีกครั้งหนึ่ง he said, my patient didn't come back anymore. ก็บอกแย่จริงๆเลยหลังจากให้ transfer factor คนป่วยหายไปเลย So the patient did not have attacks and asthma anymore. เพราะฉะนั้นผู้ป่วยคนนั้นก็ไม่มีปัญหาเรื่องหอบหืดอีกต่อไป The third segment is what you call the inducer fraction. ส่วนสุดท้ายเรียกว่า inducer fraction It triggers a general state of readiness. นะครับมันไปกระตุ้นให้เกิดความพร้อมของเซลล์ในเลือด So your immune cells is always ready. เพราะฉะนั้นเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราก็จะพร้อมอยู่ตลอดเวลา You had flu before. เราเคยเป็นไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมในชีวิตนี้เคยเป็นหวัด How many days will you be down in bed with fever because of flu? เวลาเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เราจะซมอยู่บนเตียงสักกี่วัน Usually it's 3 days. ปกติแล้วประมาณ3 วัน Day 0, you were exposed to flu. วันแรกก็เราติดเชื้อไข้หวัด Your cytokine starts to increase. ไซโตไคน์ก็เริ่มจะเพิ่มขึ้น On the third day, when your natural killer cell starts killing the virus, you get well on the third day. วันที่3พอเซลล์เพชฌฆาตเริ่มจัดการกับไวรัสได้เราก็เริ่มมีอาการดีขึ้นในวันที่3 So that's a normal, typical flu healing period. นั่นก็เป็นช่วงเวลาปกติในการที่เราจะหาย And จาก if ไข้ you หวัด take transfer factor, แต่ถ้าเราบริโภค transfer factor day เข้าไป 0, your cytokines or transfer factor already increase. วันแรกที่ติดเชื้อปั๊บไซโตไคน์ก็ทำงานทันที So usually after 1 day, you get well right away. เพราะฉะนั้นหลังจากป่วยอยู่แค่ประมาณ1 วันอาการก็จะเริ่มดีขึ้น My daughter, sometimes she come back from school with fever. ลูกสาวผมเนี่ยบางครั้งกลับมาจากโรงเรียนเพราะเป็นไข้กลับมาด้วย She tell me, oh daddy, I have fever. ก็บอกว่าพ่อหนูรู้สึกไม่สบายเป็นไข้ครั่นเนื้อครั่นตัว So I gave her more transfer factor and paracetamol for fever. ผมก็จ่าย transfer factor ให้ลูกไปพร้อมกับพาราเซตามอล So she just goes down to bed early, and tomorrow when she wake up, ลูกก็เข้านอนหัวค่ำแล้วตอนเช้าพอลูกตื่นขึ้น Jay, how are you? ถามว่าลูกเป็นไงบ้าง I don't have fever. I want to go back to school. ไม่เป็นไข้แล้วไปโรงเรียนได้แล้ว So my daughters are zero absent in school. เพราะฉะนั้นลูกสาวผมก็ไม่เคยขาดเรียน It doesn't mean that if you take transfer factor, you will never get sick. ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราบริโภค transfer factor เป็นประจำเราจะไม่ป่วย You will get sick, but if you take transfer factor, your recovery is faster. คุณก็จะป่วยได้เหมือนกันนะครับแต่ละที่เมื่อป่วยแล้วคุณจะหายเร็วขึ้น Here's a study on secretory immunoglobulin A. นะครับนี่เป็นการวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง secretory immunoglobulin A Our saliva has that protection in our saliva. ในน้ำลายเราเนี่ยมี IgA Sometimes you eat through your hands and your hands is dirty, bacteria might get into your mouth. And the first protection in your mouth is secretory immunoglobulin A antibodies. นะครับบางทีเราบริโภคอาหารด้วยการใช้มือหยิบเนี่ยมือเราก็ไปติดเชื้อมาบ้างเอาบริหารอาหารเข้าไปในปากเราก็มีน้ำลายซึ่งมี IgA อยู่ So this study was done on 24 patients who took transfer factor for 2 to 5 weeks. นะครับการศึกษาครั้งนี้เนี่ยก็ใช้กับตัวอย่างผู้ทดลอง 24 คนที่บริโภค transfer factor เป็นเวลา 2 สัปดาห์ They want to determine if secretory IgA would increase if you take transfer factor. เขาจะต้องการตรวจดูว่ามันมีการเพิ่มขึ้นของปริมาณ IgA ไหมหลังจากที่ทาน transfer factor Blue is before transfer factor. สีน้ำเงินกราฟสีน้ำเงินคือก่อนที่จะบริโภค transfer factor Red is after 5 weeks of transfer factor. สีแดงก็คือผลของการบริโภค transfer factor ต่อเนื่องกัน 5 สัปดาห์ Before and after, there was 73% increase in secretory IgA. ก่อนและหลังเราพบว่ามีการเพิ่มขึ้นของ IgA
73% Once again, before and after, there was 73%. That means with more antibodies in your mouth, you have more protection, so the chances of getting sick is lower. ถ้ามีแอนติบอดีมากขึ้นในปากเราโอกาสที่เราจะติดเชื้อป่วยไข้ก็ลดลง Result, statistically significant increase in secretory IgA in as little as 2 weeks, 95%. After 5 weeks, 100%. คนพบว่าหลังจากบริโภคทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ไปเป็นเวลา 2 สัปดาห์เนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นของ IgA 95% และหลังจาก 5 สัปดาห์ 100% ครับทุกๆคนมีการเพิ่มขึ้นของ IgA ทั้งหมด This study I made the basis. If you want to try transfer factors for the first time, the period should be minimum of 4 to 5 weeks. ข้อมูลนี้ผมก็ใช้เป็นฐานในการให้คำแนะนำกับผู้คนนะครับถ้าคุณบริโภค transfer factor เป็นครั้งแรกอย่างน้อยควรจะบริโภคต่อเนื่องกันเป็นเวลา 5 สัปดาห์ถึงจะเริ่มเห็นผล So there's a tumor, big tumor, you want to downgrade 5 before breakfast, 5 before lunch, 5 before dinner, minimum 5 weeks. นะครับถ้าคุณมีก้อนเนื้อที่คุณต้องการจะลดขนาดลงผมก็แนะนำสูตร 5x5x5x5 ก็คือ 5 เม็ดเช้า 5 เม็ดเช้า 5 เม็ดกลางวัน 5 เม็ดเย็นเป็นเวลาต่อเนื่องติดกัน 5 สัปดาห์ After 5 weeks, I assessed did the tumor decrease in size, did the patient feel better, is able to sleep, there's no more pain.